Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo naisao ye tongnai rao no. Tini nang buskang wo tuibimo khe, Ksung Kaukma hingmo se. Bo Ksung Kaukma hingmo khe chung si ou. Taoh kha taoh wo Bru ni songrungma mthoh ba puja Kul Devi hing ye uaingsa kau bai khe puja khenai rao. Mthoh songrungma ni mmung wo songrungma mtai hingmo ni mmung wo khe ye keha Bru ni mthoh ongmo no se ang sa ye khnari nai. Brekhe ong mi hing khe, bre pho nching yo bo songrungma mtai ba, skang wo no chung khe phai ou, are pho songrungma mtai ni ba songrungma mondir ni raja ni nouhyongma rajbari samo, abo zaga rao no tui ye se ang sa ye khnari nai. Isan Chandra Manikya bung raja chá ye tong phuh wo, keha bini mukmoi khe ye Maharaja Bir Bikram wo souhri ye, Maharaja Bir Bikram raja chámo souhri ye songrungma puja le khe ye tong ou raja ni saoh wo. Khe bo, abo ni paiphi ye, Maharaja Bir Bikram paithaohmo raja thoi ye thanngpaimo ni yakgu wo khe bo songrungma mtai no jai khe yang thanng ha, 1949, 1949, 15 October. 1949, 15 October. Arphuh wo khe Tripura, Bharat bai khe ye pal ong ye thanng ha, India bai pal ong ye thanng ha Tripura pho. Bo raja ha tongmo no Kanchan Prabha Devi bsai thoipaimo ni yakgu wo ha tui yag nai khaukchoimo bai khe, being bai khe yoiskleih yagmo, being bai khe bato samo bai khe ye Kanchan Prabha Devi, bung bkha tharao mai ya ong ye India bai merger agreement khe ye, soi potro mane chukti onglai ha. Abo dei khe ye ongpaimo ni yakgu wo Gonotontro Tripura wo jokhon ongpai ye thanngmo ni yakgu wo pho, sorkari ni hisab bo khe ye abo puja no khe ye tong yag ou, abo songrungma puja no. Are pho, ma mi hing khe abo songrungma no yakgu khe tong dei, tong dei yo jai khe ya ong ye thanng ha. Khe yangmo ni yakgu wo khe songrungma ni, mahinai songrungma abo buktui tong khe, rajbari ni, raja ni nouhyongma, bisi hakcha ya, bortoman taoh wo, taoh kha taoh wo abo Umasori Mondir hing ye naima tongmo, abo sambo, aboro wo songrungma ni mondir le aro wo se hing ye clear khe soi yag ha. Mondir ni baoh panda wo, keha zaga thir khe tongmo se songrungma mondir ni zaga ba abo songrungma mtai ni mmung wo. Akhe aboro wo sa ou, abo zaga le bsa ha kaphi. Abo zaga khe joma wo tongmo khe derkani tong ou. Abo zaga khe, ma tang songrungma zaga se. Khe abo zaga tini yo chung bsa ha tong, abo ma chung si ha derkani. Abo muja khe Agartala muja klái ou. Aboro ni abo muja, abo lekha khe seat number khe bale 14 part ong ou, 14 part wo. Khe teji khotiya number hingmo ma khe, khotiya number khe 1633, 1633. Dak number khe boro tong ou kebroi, 11459, 11460, 11461, 11462. Bodei khe tong ou. Khe abo zaga ni poriman khe 1 kani, 10 gonda se, derkani katuitui, abo dei khe tong ou. Akhe bo zaga no sbo bono, chini Bru rao siya ong thanngmo no sa ye zai khe rinai le sbo phi, ni boro chung siya naima khe, arphuh wo Sukmoi Sem khe, chung samai ou mukhomontri. Ba Sukmoi Sem bini saoh wo abo zaga no, Abo zaga no Anandomoi Mondir hing ye keha aboro wo, abo ni ordek zaga lahoh ya ha, mari ya ha. Akhe Rajkumar Sahadev Kishore Bahadur bo no protibad khe ou. Mami khe Rajporibar ni keha ong ye Sahadev Korta pho no chung hingmai ou. Bung abo songrungma mondir ni baoh panda wo abo Sukhumoi Sem Gupto bung abo dei khe lahoih phuh wo bung protibad khemo se. Abo songrungma mondir no drao ri ye tenai ni baoh panda wo committee rao pho bung keha ma ong ha, akhe tre montri, akhe jela sasok ni je mane SDM, abo dei ma rao thing pho no chithi rao kma rao bung ri ha, tini abo songrungma mtai ni baoh panda bo le keha itihas se hing ye. Arpho, abo khe ong pho, mha pho success khe mai ya ong sa thanng ha, arphuh ni ching yo, abo zaga taha tongma arpho ada lakh se hoih ha. Akhe boro tre chung nuhphi ou, arphuh wo, ha ni sason suson chung hingmai ou, ha tuimo ni somoi yo songrungma ni mondir le, arpho, ting ni khe ye, nouhkhong khe ye tui ong ou, akhe, abo mondir pho no paka rao pho nung ya, ma phung ya, baipai ye thanng ha, kma ong ha. Akhe abo ni yakgu bangma khe Anandomoi hing ye mondir aboro wo sammo tang ye hoih ya ha, khe ye hoih ya ha. Akhe abo songrungma ni mtai le Reang ni hing ye, Bru rao ni hing ye srai khe si ou, bo Sahadev Korta khe. Ano bai jong bung abo no bari khe ye sa pho no sa ou, ma phung ou. Raja rao pho no bangma si sa ye phaimo se. Are pho tini yo, chung si ou, thoimo nching thangmo songrungma puja le khe ye tong ou, Bru rao bai khe ye. Mami khe arphuh wo khe, dokhin mane, South Tripura bai abo keha, songrungma puja, Bhadra maso wo, ama Boisak tithi yo khe yagphi ou. Khe 1958 15 July salthang monu wo songrungma Seba Committee hing ye keha khathoihlai ha. Abo khathoihlaimo ni bsing yo, mami khe bo khathoihlaimo le Sahadev Korta je aboro brang sa ye khuinangmo bai ong khna hing ye ma choung ou. Aro bai Tripura wo prochar khelai ha bo songrungma mtai no tui ye, sisa ni zaga tongmo pho no si ha, omo ni baoh ye, bodei khe se abo songrungma mtai no puja, zaga tongmo rao pho sainglai ye, kmanglai ye. Akhe abo zaga khe taoh kha taoh wo khe, aboro le tuise ye se CPM sorkar saoh wo aro ni tre zaga wo khe ri yag nai hing ye khe ye, abo zaga soso, zaga sole ro hing pho no chung taoh wo sipai tongphi pho, abo sole mai ya khe se ongpai ye thanng ha. Akhe boro wo tre, chung naimaimo srai srai khe tong ou. Agartala bo akhe tongphi pho, chung bangma brouh bai le abo zaga pho no taoh pho si ou, are pho abo zaga le no se pai ye se. Tini ni khupor khe bo se first train no tini yo kasolai hao. Tini yo NLFT bai ATTF surrender rimo, brao ni je chukti accord sign ongmo fulfill khe ya ni, tini khnai, tini khnai hing ye miya saroi jora krungri ye achouh salai pho, brang ni saingmungma no fulfill khe ya ni baoh ye tini yo brang kasolai ha, kaso ye no tini yo makhong klau pho no kaso ye tong ha, brao ni fulfill khe ya khe, 72 hours hingmo ni abo ni slái pho tre lai ye thanngmai ou hing ye sa ye khnari ha. Akhe taoh pho no brang fulfill khe ya khe taoh pho no phiouhmaimo khe ye sa ha. Are bai chung tini yo si tongma joto suh, rail makhong bai laiso, akhe lama ktor wo laisonai Agarpha bai khe tre tre zaga wo thanngnai rao ni baoh panda wo, khaukchui sa ye phaimo nuh ye tong ha. Mami hing khe NLFT blong brouh tini yo brang yak wo slái tui ye, tini yo, jati ni baoh, ha ni baoh, dopha ni baoh hing ye samung tangnai rao brang saingmo no tini yo kha kaham bai khe pherao ye phai phuh wo pho brang ni maimarma no sokplung khe souh ya ni baoh panda wo tini yo brang tongmai ya ong ye, tini yo mangkhaih ha, lama ma kaso ha, makhong, akhe rail makhong bodei rao no pho no brang ma kasolai ha. Tini yo joto suh khaukchui ye tongmo rao pho miya ni sing yo clear ong ya khe ong ye tongmo rao no, chung simai ou. Abo dei khe no tini chung srai srai khe nuhmai ha lama kaso yagmo. Taksak o rel kasu tini le bwswk lukurok phai khe no nung logi tabuk? Tongo oro 50 60 jona le tongo chwng tabuk oro. Lukurok tei bo phai tong? Tei phai tongo. Acha bai mo lam kwchar ni simi se phai tongo. Lam wngmani gana khe borok rok kwcham achai ni borok phat phai tongo, mo bahut kwchar kwchar ni se. Dara le bo para ni? Ang khai Twiraja ni. Twiraja na? Mongol Debbarma, PD Group ni advisor. Khakchang ha, buskang video kta mai channel ba panda Rajaha ni Khupo channel bai khe nai ye.